Selamat Paskah madihamu saluhut naruas ni huriata, akan nahina holongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Namar pungudo hita muse sadarion, makalason haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yang hamatean. Marhuaso situtudo haheheon nai, laho pamatehon huaso ni hamatean, asa mangolu akan mate. Tamama puji-pujian dohot hasangapon di ibana saling ni salingna. Ima tutu, atong tapuji jala tapasangap maibana namar muliai, maredema hita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariodo na jinadihon ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu nang binolokon yaka pade bagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahoba doi, halo ngangat doi anggo di matata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohod hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asamar pakirimon nama ngolu hami alani haheheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangolu. Paima sahat hami tulabungmo. Amen. Maredde hita. Haleluya, na ende
Pangihon mapatik ni debata sadarion, imana tersurat di panidangion haporsiaon ni HKBP bidu onom. Tahaporsiai jala taha tidak kodo, debatado patupa haluaon, ima haluaon sian dosa, sian gom-goman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluaoni, marhite pakokopon ni anak nana sasadai, Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, jalan mulak mangolu diari patoluhon. Dalan manjalo haluaoni, ima marhite haporseon na tinubuhon ni tondi parbadia, jala haporseoni do dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni, hamuliaon ni debata, dohot hatuaon ni jolmai doi, nunga malua na porsiai, ati pe godang dope paru kilon siboluson na di portibion. Sai di palua asin rohani debatado na porsiai, sian ragam ni mara di ngolu siganu pari, di ngolu pardagingon nang partodiope, manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridaan ni haluaoni do ngolu ni na porseai di portibion. Imangolu na marhabdiaon, na marparbueon aka parbuen ni tondi. Marhite podaon taudol hoddo, na suadong haluaon na asing, sian haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanay. Naso tarapa sibolis manang aka huaso na asing bena porseai sian gomgoman ni Kristus. Alani i tatulak do poda namadok, boy jolmai palua hodirina sian gomgoman ni dosa, sibolis dohot hamatean, marhite sian naman manadikon hari buron ni portibion. Laos tatulak do poda namadok, usaho ni jolmai sadiri do namano Tuhon haluaonna. Atong rap mangido gogo mahita sian debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon naho bartu patik ni. Amen. Mare dehita. Sian
tato poti madosata nagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo nasohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi sa leleng ni leleng na doa sineroham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Jod-jodo mardosa hami maradoponho, jala jod-jodo sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaw sian nami. Unang alang asiniroham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabege mabaga-baga ni debata taringot tu hase saon ni dosata. Para si roha jala pardengkan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bahen tuhita hobar tuaka dosata, jala dang di baloson tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon nasini rohani mama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Mare de mahita. Hatani debata turpu epistel di pesta Paskah Parjolo Sadarion, tersurat di Yohanes 20 ayat sada rodi ayat 10. Tajahama marsikat soreng. Songnon madidok disi. Dungi diari Parjolo dung salpuari sabat. Laho masih Maria Magdalena.
sogot dina holomido pe tutanomani, jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani. Gabe marlojong ma ibana manopot si Simon Petrus, dohot si seana sadanari. Haholongan ni rohani Yesus, pabuahot tunasida, nunga dibuat nama buat tuani sian tanomanona, dang binoto manang dia di taruhon. Jadi borhat si Petrus, dohot si seana sadanari, jadi sahat manasida tu tanomani. Narap marlojong do na duai, gabe marhojong do si seana sada, naso matap sian si Petrus, gabe parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina, di ida mapea akka pangalilit, alaidang bongot tibana. Roma nang si Petrus sian pudina, dibongoti ma tanomani, jadi di ida mapeak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna, dang rap dohot akka pangaliliti, pulik do dibalun tu inganana. Disipe asa bongot nang sisean nasada, nang parjolo sahat tu tanomani, dipanot noti gabe parsea maibana. Aidang dope dia tu sinasida hatani surati namadok, ikon hehe ibana sian namate. Asa muli ma sisean na duai. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tidakon maha porosiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porosiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal doibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom,
namulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disi mai bana pai mamula sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amen. Tatangi hon mati ting di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggon. Salam. Selamat hari Minggu madihita sude ruas ni huriata tabigema titing di mingguta sadarion na perjuluk titing na maragam goar ni mingguta sadarion ima minggu pasca perjuluk pesta perjuluk parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus jala topik ni mingguta ima kuaso haheheon ni Yesus, kuasa kebangkitan. B. Parmingguot di huriata. Khobar tuha putusan parhalado ni huriata na di hari Selasa 23 Maret 2020 sada parmingguot di huriata on asa totongma unang lupa hita mabuah kupon data ruas naung tasurat B akka guarta. Suang songonima na soruas ni huria asa marsitutu mabuak kupon data ruasi asa boy hatop diaturhon hare taon akabangku hudulata tabahen sadiri makupon kuponi hobar tu ukuran naung dipatupa huriata jalai marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan pakai masker cuci tangan dohot jaga jarak jala taparadima hand sanitizer akadak danak nama rumur ditoru ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garejata jala ruas nasubui menghitung acara parmingguon sian YouTube, Facebook tapakkema acara ibadah cetak jala marsiurupan mahita asata jalo ma sian situa sektor tabe C. Pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Di hari Senin tanggal 5 April 2021 masuk pukul 10 WIB. Patu pautado parmingguon ima pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Jala patu pautado padidion nabadia tuaka yanakon ni huriata. Di naing merbagas na perjulo titing perjulo dot paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Yolanda Bunga Meilani Boru Manalu Boru Niamata Benni Manalu nahinan Tubuni Inata Rosinta Boru Simanjutak ruas ni huriata sian sektor onom dohot Kristo Rap Sahata Pasaribu anak Niamata Lukman Pasaribu Tubuni Inata Nurmayanti Boru Manalu ruas ni GPP ex Saudi Pandan Resort Tapanuli Tengah 2 pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 April 2021 di GPP ex Saudi Pandan Resort Tapanuli Tengah 2 titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Gido Pande Raja Sinaga, anak Niamata B Sinaga, Tubuni Inata N Boru Siobing, ruas nihuriata sia sektor Sadabe, Dohot Oroana, Sonia Smith Boru Sibarani,
boru nyamata B Sibarani Nahinan, tubuh ni inata R boru rumah horbo, ruas ni GKPS bangun tani, resort bangun tani. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 17 April 2021 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Masuk pukul 10.30 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 15 April 2021 pukul 9 WIB. Maringanan di ruang konsistori. Tolu, titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason Mareta Purnamasari boru pangaribuan. Boru nyamata insinyur batahan pangaribuan. Tubuh ni inata Delvia R boru hasibuan. Ruas ni Huriata sian sektor Sadabe. Dohot Denny Kristianto Sihombing ST. Anak nyamata Situa Irianto Sihombing SE. Tubuh ni inata Pita A boru pakpahan SPD. Ruas ni HKBP Glugur Resort Medan Utara. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 9 April 2021 di HKBP Glugur Resort Medan Utara. Nasorang di hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 di Basa-Basaho Tuhattado Sadadak Danak Bawa di keluarga Amata Januari M Pangaribuan, inatai SM Boru Lubaturuan, sia sektor opat E, Dipasdo dak danahi suang songoni nang naturasna. Ruas nataba, mulai minggu sadarion gawe ruas ni Huriata maima keluarga ni naperjolo Amata Ferry Indra Sakti Hasinaga STMT, Inata Frida Marta Argareta Simorangkir SSI MPD. Pida Sian Huria HKBP Sapurnauli Resort Sapuran Nauli. Alamat perumahan Tanjung Selamat Indah tahap 2 Blok B nomor 21 masuk sektor Pitu. 2. Amata Teddy JP Simatupang Inata Alani M Sidaputar Yanakon ni Huriata nama jalo pasu-pasu parbagaso di hari Senin tanggal 10 Januari 2021 di Huriataon. Alamat Jalan Kenanga nomor 6 Komplek Pemda tingkat 1 Kelurahan Sempakata Kecamatan Medan Selayang masuk sektor Sadaa. Horasma Dinasida Jalarak Mahita Mamuji Dohot Pasangapo Tuhani Marhite Aka Ulaon di Huriataon. G. Ruas Namoru Manang Namoding Naparjulu na di hari Rabu tanggal 31 Maret 2021 nunga marujungulu sahalak ruas ni Huriata ima amata situa parluhutan mangisi sipahutar tutup umur 20 tahun 20 bulan na nihabaluhon ni inata Elizabeth Ponggak Boru Panjaitan sian sektor Tolube. Jala di minggu sadarion dung sidung parmingguo siang patupaon ni Huriata ma pangapulion tubagas ni keluargai na niuluhon ni parhalado nagoktiki pinangido ma tusude parhalado dohot ruas ni sektori asareta madohoti acarai. 2. Na di hari Jumat tanggal 2 April 2021 nunga marujungulu sahalak ruas ni Huriata ima amata mangantar sitorus opung marisi doli tutup umur 67 tahun nani habaluhon ni inata Kartini Boru Huta Barat. Alamat Jalan Pelamboyan 6 Komplek Ikip Lorong 3 Ujung sian sektor opat A. Tatangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tinggal hona jala tutong di pargugui Tuhata. Sermon Parhalado di hari Selasa tanggal 6 April 2021 patupaon ni Huriata ma Sermon Parhalado pukul 10 siawib maringanan di gereja Hobar tusi pinangido matusude Parhalado asareta madohoti sermoni. I papungu pelean paupaton
di Minggu Sadarion tanggal 4 April 2021 papungupelean paupato dohita di ganuk minggu na parjolo di ganuk bulan imalau manupahi kas diakoni sosial ni huriata. J. Hari 2 sedunia. Di hari Minggu na naingro tanggal 11 April 2021 patupaon ni huriata do acara parmingguon pukul 10.30 wib na nihubasan ni seksi parupuan. K. Sosialisasi Lembaga Alkitab Indonesia. Hobar tuha putusan di parhalalo di sermon tanggal 6 Maret 2021 di Minggu Sadarion ro utusan sian perwakilan Lembaga Alkitab Indonesia Medan di parmingguon pukul 10.30 wib ima nalao pasahaton panorangion taringot Bibel dohot dalan nasida masagihot waka inganan na menet daerah terpencil dusideng tutingon gilehma tiki tunasida. Habis nanti doa syafaat dari sini kami kasih waktu kepada Lembaga Alkitab Indonesia. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamolateon diaka naso masuk dope di titing sadarion di hari Minggu na nengro ma di titikon mauleate ma di sudi ruas na pasahato pilea bulanan dohot hamolateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabai tuhata ma pasu-pasu dihita saluhutna. Sekali lagi kami bilang habis nanti dua syafaat dari sini kami berikan waktu kepada Lembaga Alkitab Indonesia. Tapasada rohata martangiang mahita. Puji-pujian mardongan hamolateon di pasahat rohanami tuho ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate situtu di pasahat rohanami tujulom na badieli Tuhan. Di siala di pangiring-ringonmu Tuhan, di gulmit di ngulunami. Diaka ari-ari naung salpuia le Tuhan, sahatu tikion. Tamahami madok mauliate tujulom. Na diring-ring hohami rosian ganuk bagas na bibe, sahat marahi pason, tu bagas jorom na badiaw na le Tuhan. Ima na manaringoti hami, hari hahiheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung talu hamateon di baiko ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Buanun nami dope ali Tuhan di tangyang nami, na parjulu ima tuaka ruas nami, na songoni pada ngulu Tuhan ala ni pandemi COVID-19 tung maragam tahayali Tuhan akaulon nami alai tunggudang pangabati ala ni COVID-19 hape di hadi zaman sonari porluhiat dope Tuhan nagudang si pikiran niya karuasmu akan tua tua nami akayanakon na marsikola tarlumobi dope ale Tuhan na setotong hami amang situa na setong mangido Tuhan aka DPR pelea bulanan akalan na asing dope turuas nami Tuhan alani Tuhan homa na manabay do na patuluson do na manggonggomi sude ulaun ni ruasmu na maragami baik na di parkatoran aka partiga-tigaan do aka ala na asing dope ale Tuhan buanun nami dope ale Tuhan diaka ruasmu HKBP Tanjung Sari na adong pihak di rumah sakit dohot na dibagas na sida ale Tuhan di bagasan pemulihan homa ale Tuhan nama masu-masu obat dohot si panganon do si numon ni akan namarsahit di ruasmu pargugoy na sida Tuhan asa makorhon hamalumon sahiti ngatung gudang dungay ruasmu Tuhan naing masihol ro margareja tu bagas joromon alay akalapat daw ni sahit di taon na sida rupe ali Tuhan alani pos rohana mi diho ali Tuhan na pamalumom mo ma sahit na adong di ruas nami do di HKBP Tanjung Sari ali Tuhan. Buanun nami do di ali Tuhan di tangyang nami sudi akan namasa do si pamasaon na adong dititing na hujahaw kami di abala tokinon. Ho mali Tuhan na manggonggomi do na mamasumasu sudi na dibagas rohan ya karuas nami
dohot akan naing perkawinan ali Tuhan, dohot pamasu-masuon, tuhodo pasahaton nami. Tuhan leon hagugun Tuhan, disudi kami namar tugas diari sadario diari hahiheomon, mulai sian amang pendeta nami, amang inang parageda nami, dohot akasitua nami, song leader nang sapam nami, nang sudi Tuhan keamanan nadong di huriamon, nama jaga asabui dengan kami mengulahon, akka peribadahan manang parmingguon diari sadarion ale Tuhan. Buanon nami dupidali Tuhan di panitia pembangunan ni huriamon, di gedung sekolah minggu, perumahan, do perkantoran ale Tuhan. Asa totong pargugoyomu ali Tuhan akka panitia pembangunan, asa tungdung sahat Tuhan pembangunan nami ini, buai hupaki kami Tuhan, gedung nang hubangi kami nungain ale Tuhan. Di satu kinaya ali Tuhan, bagion nami ma hatam na badiai, nagabi buai pahusor-husoron nami, di roha do pikiran nami, buanon nami may tubagas nami, nanaing pasahaton nyamang pendeta, manapar manahara pajaitan ali Tuhan. Leo diamang padita nami hagugun, leo Tuhan panorangion, dot habisuhon, di nama jamitahon berita nauli Tuhami ali Tuhan. Tuhan marlauk dosa dohami dihanguluan nami, jumulo sesama dosa-dosa pangalausion nami, asa talup jala, hami tamamat jalo pasu-pasu na naing si pasahatomu dope Tuhami ganuk marsada-sada. Hupuji hupasangap kami doho aliamang, di bagasan guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kami berikan waktu. Shalom Amang, Kakak Abang, selamat Paskah bagi kita semua. Horas, perkenalkan saya dari Lembaga Alkitab Indonesia Perwakilan Medan. Nama saya Dewi Borubarus. Saat ini saya akan memberikan presentasi kepada Amang, Inang, Kakak Abang di tempat ini, program dari Lembaga Alkitab Indonesia. Lembaga Alkitab Indonesia saat ini berdiri di Jalan Salemba Raya nomor 12 Jakarta. Tetapi dari Lembaga Alkitab Indonesia di seluruh Indonesia memiliki 4 perwakilan yang ada di Medan, Makassar, Manado, dan di Jayapura. Di Medan Lembaga Alkitab Perwakilan ada di Jalan Setiabudi nomor 463, sangat dekat dari gedung gereja kita ini. Jadi kalau Amang, Inang, Kakak Abang ada butuh Alkitab, ada butuh bacaan mengenai untuk ibadah, bisa datang ke kantor Lembaga Alkitab Perwakilan Medan di Jalan Setiabudi nomor 463A dan B, dekat Ring Road, dekat sebelah sini. Saat ini saya akan menyampaikan kepada Amang, Inang, Kakak Abang, visi dari Lembaga Alkitab Indonesia. Lembaga Alkitab Indonesia saat ini visinya adalah agar firman Allah hadir bagi semua orang dalam bahasa yang dapat dimengerti dan dipahami, agar mereka dapat bertemu dan berinteraksi dengan Allah, serta mengalami hidup baru di dalam Kristus. Misi dari Lembaga Alkitab Indonesia menerjemahkan, menerbitkan, dan menghadirkan firman Allah dalam kemitraan dengan semua. Untuk menjalankan visi dan misi daripada Lembaga Alkitab Indonesia dirumuskan dalam 6 mandat. Pertama, mandat dari LAI adalah penerjemahan. Slide-nya bisa diputar. Mandat penerjemahan. Mandat Lembaga Alkitab Indonesia yang pertama adalah penerjemahan. Saat ini, Amang, Inang, per Januari 2021, Lembaga Alkitab telah menerbitkan Alkitab lengkap dalam Perjanjian Baru dan Perjanjian Lama sebanyak 34 bahasa. Testamen Perjanjian Lama atau Perjanjian Baru ada dalam 108 bahasa,
portion atau bagian Alkitab ada dalam 97 bahasa. Masih di penerjemahan Mandat LAI slide ketiga, Bang. Slide ketiga. Dalam menjalankan mandat penerjemahan, LAI tidak pernah bekerja sendiri, tetapi selalu bekerja sama dengan mitra-mitranya, yaitu gereja dan lembaga Kristiani. Saat ini penerjemahan di Lembaga Alkitab di Sumatera Utara dalam penerjemahan Alkitab formal Pak Dairi, dan Alkitab Bahasa Toba juga saat ini masih dalam penyelesaian, dan beberapa minggu yang lalu ada salah satu daripada tim penerjemahan Alkitab Bahasa Toba, Bibel Toba, dari mantan Eporus HKI dipanggil Tuhan. Kiranya penerjemahan dalam bahasa Toba ini juga dapat segera kita selesaikan. Mandat LAI yang kedua adalah produksi. Bapak Ibu, puji Tuhan, saat ini pemerintah negara Republik Indonesia hanya memberikan izin kepada gereja dan juga umat di Indonesia mencetak Alkitab hanya di Lembaga Alkitab Indonesia. Kita mengucap syukur kepada Tuhan, saat ini Lembaga Alkitab Indonesia boleh mencetak dalam Alkitab cetak, boleh mencetak juga dalam Alkitab digital. Bapak Ibu boleh melihat di Play Store, bisa mendownload Alkitab daripada Lembaga Alkitab Indonesia secara gratis. Dan juga Lembaga Alkitab Indonesia mencetak Alkitab Braille bagi saudara-saudara kita yang disabel netra atau dulu disebut dengan tunanetra. Mandat Lembaga Alkitab Indonesia yang ketiga adalah penyebaran. Bapak Ibu, Lembaga Alkitab Indonesia saat ini menyebarkan Alkitab pertama dengan berbayar. Jadi jikalau Bapak Ibu membeli Alkitab di toko, mungkin di Gramedia atau toko-toko rohani yang ada di mall, itu kita membelinya secara berbayar dengan mengganti ongkos cetak dan ongkos kirim. Yang kedua, Lembaga Alkitab Indonesia juga menyebarkan Alkitab secara cuma-cuma. Alkitab yang kita berikan ini adalah kepada umat Tuhan yang berasal di daerah terpencil karena keadaan ekonomi ataupun geografis dari mereka tidak memungkinkan untuk mendapatkan Alkitab. Untuk itu pada saat ini saya hadir di hadapan Bapak Ibu. Di tahun ini dari Lembaga Alkitab Perwakilan Medan akan memberikan Alkitab program Satu Dalam Kasih, yaitu Alkitab yang diberikan oleh umat Tuhan ke Humbang Hasudutan. Sebanyak 5.000 Alkitab yang akan kita berikan di Kabupaten Humbang Hasudutan. Nah, pada saat Bapak Ibu tadi masuk kepada gereja ini, kami memberikan flyer. Di flyer itu ada nomor rekening daripada Lembaga Alkitab Indonesia. Jikalau Bapak Ibu ingin memberikan dukungan untuk Alkitab kepada saudara kita umat Tuhan yang ada di daerah terpencil, Bapak Ibu dapat memberikan sebesar 95.000 untuk satu Alkitab. Nah, jikalau Bapak Ibu nanti memberikan pada hari ini, mungkin cara mentransfer ke BRI atau BNI yang ada di flyer yang kami bagikan tadi, kami mohon untuk mencantumkan angka 1 di angka transfer Bapak Ibu. Contohnya, kalau Bapak Ibu ingin memberikan satu Alkitab sebesar Rp95.000, nanti mohon cantumkan 9001. Atau Bapak Ibu ingin mendukung 10 Alkitab, mohon dicantumkan 950001, supaya dari keuangan kami yang ada di kantor pusat nanti boleh menghitung bahwa dukungan dengan angka 1 di belakang berasal daripada gereja Tuhan di tempat ini. Mandat Lembaga Alkitab Indonesia yang keempat adalah pelibatan Alkitab atau Bible Engagement. Bible Engagement adalah upaya menjadikan Alkitab sebagai pedoman hidup umat melalui program literasi, pendidikan, lokakarya, dan pendampingan umat Kristiani. Saat ini Bapak Ibu boleh melihat di YouTube dengan teknologi yang sangat canggih, setiap minggu ada seminar-seminar Alkitab yang ada channel YouTube Lembaga Alkitab Indonesia. Nah, jadi jikalau Bapak Ibu nanti ingin belajar mengenai firman Tuhan, mengenai tema-tema dari firman Tuhan, Bapak Ibu boleh membuka channel YouTube Lembaga Alkitab di Indonesia, dan setiap Sabtu ada seminar Alkitab yang ditayangkan melalui channel YouTube Lembaga Alkitab Indonesia. Dan setiap Kamis juga ada bincang-bincang Alkitab. Nah, sehingga nanti menambah akan wawasan kita akan firman Allah. Mandat Lembaga Alkitab Indonesia yang kelima adalah advokasi.
Melalui advokasi, Lembaga Alkitab Indonesia berjuang menciptakan cara-cara baru agar firman Tuhan dapat menjadi dasar dalam sendi-sendi kehidupan dan peradaban manusia, sesuai konteks waktu dan budaya setempat yang khas. Dan mandat terakhir dari pelayanan Lembaga Alkitab Indonesia adalah Bible Ministry, yaitu pelayanan dan kesaksian Alkitab. Bible Ministry, yaitu LAI bersama-sama dengan gereja-gereja menyebarluaskan firman Allah sebagai kabar baik untuk menjangkau umat dan pribadi-pribadi yang belum mengenal Kristus. Selain daripada program Alkitab Satu Dalam Kasih, Lembaga Alkitab juga mendorong agar seluruh umat dapat mengenal firman Tuhan dan mereka dapat mengalami hidup baru dengan firman Tuhan. Cara yang dilakukan oleh Lembaga Alkitab Indonesia, kita bekerja sama dengan Pemda di Sumba Timur, begitu juga di Papua untuk memberikan pembaca baru Alkitab. Kalau di dalam negara kita disebut pemberantasan buta huruf, tetapi di Lembaga Alkitab kita menyebutnya pembaca baru Alkitab. Bapak Ibu yang terkasih, kami akan tayangkan video singkat mengenai pengadaan Alkitab Satu Dalam Kasih di sepanjang tahun 2021. Dan di tahun 2021 untuk kita Sumatera Utara, kita akan mengadakannya memberikan di Gomonias dan Humbang Hasudutan. Boleh kita melihat sama-sama di presentasi video kami saat ini. Tahun yang begitu pilu. Bencana alam awal tahun di beberapa tempat hingga penyebaran virus yang tidak disangka-sangka. Namun, di balik semua keadaan ini, secara nyata Tuhan terus menolong kita untuk mampu melewatinya. Sama seperti saudara-saudara kita di berbagai pelosok tanah air ini. Dengan segala kekurangan mereka, dengan segala perubahan yang tiba-tiba, harapan mereka tidak sirna untuk dapat merasakan kasih Tuhan melalui Alkitab. Hal ini yang mendorong Lembaga Alkitab Indonesia untuk terus berusaha menolong mereka dengan menjembatani kebutuhan Alkitab melalui donasi dari para mitra dalam program Satu Dalam Kasih. Di tahun 2020, karena pandemi COVID-19, maka Alkitab yang bisa disebarkan adalah sebanyak dengan total biaya Lembaga Alkitab Indonesia atas gerakan Tuhan memberikan kepada kami Alkitab. Sungguh kami bangga, karena bagi kami Alkitab itu menjadi pedoman dan ciri khas kehidupan sebagai orang Kristen. Dengan adanya bantuan Alkitab secara gratis, tentunya sangat mendukung, bahkan menopang perkembangan dan kemajuan iman jemaat di sana. Kami mengucapkan terima kasih banyak kepada Lembaga Alkitab Indonesia bersama mitra dan para donatur yang telah dengan sukacita menolong kami. Terima kasih untuk semua kasih yang Tuhan berikan dan salam. Di tahun ini, Lembaga Alkitab Indonesia kembali mengadakan program Satu Dalam Kasih untuk daerah-daerah sebagai berikut: Humbang Hasudutan, Gomo, Enggano, Kalimantan Utara, Kabupaten Ketapang, Tagulandang, Luwuk, Buol, Toli-Toli, Mori, Toraja, Sabu, Kaimana, Komoro, dan Asmat. Dengan total 155.000 eksemplar Alkitab dan bagian-bagiannya dengan biaya sebesar Rp14.725.000.000. Mari, dengan penuh sukacita, kita mendukung program Satu Dalam Kasih. Berkat Tuhan yang sungguh luar biasa,
kita mau bagikan juga agar banyak jiwa-jiwa yang bisa menerima kabar baik, mendapatkan Alkitab melalui program Satu Dalam Kasih. Masih ada amplop, nanti di sana ada nomor telepon dan ada nomor WA bagi Bapak Ibu yang ingin mendukung program pengadaan Alkitab Satu Dalam Kasih, bisa nanti menyampaikan informasinya kepada nomor yang kami cantumkan di amplop di sebelah luar daripada gereja kita ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Selamat Paskah, Shalom, Horas. Mare demahita huhut pasahat pelean sadaa dohot sadabe. Amono hita
Damene debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata di hamua manami dohot inanami hata ni Tuhata nagabi turpuk jamita di pesta Paskah na parjuluon tersurat di buku ni Evangelium Markus biddu saplonom ayasia rodi ayat 10 hujahama dihita sonom mahatani Tuhata di pataridahon dirina tu sisianna alai anggo Yesus nong mulak mangolu sogot di ari parjolo dung ari sabati di patarida hoddo dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu sibolis. Jadi lao mai pabuahosa tu akka namadongani ibana na jolo akan namarsak jala tu matangis alai dak porsia nasida naung mangulu jala nau diida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana musai dirina tu dua halak sian nasida marupahon rupa na asing dinalao marhutasada nasida. Jadi dohot manasida Roma maritahon tuaka dongan nai alai nang nasida dang dihaporsiai. Dungi muse uju hudul nasida mangan di pataridaho madirina tu na 10 sadai 10 sadai dipicang ma ganggu doho jogal ni rohan nasida ala soporsia nasida di akka naung marnida ibana naung hehe sian namate jadi ninna mamadok nasida Lau mahamu tu lihat portibion jami tahun hamuma barita naulii tu nasa natinoppa na porsia jala tardidi dapotan haluaon alai na soporsiai hona uhumdo jala omma tadda akan mangihut tu na porsia pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata na ibaru joputan nasida do aka ulok jala nang diinum rasun hamatean tak pola mahua nasida ape hono nasida ma tangan na tu akka namar sahid gabe malum ma hila launna ido anggo sahatna. Selamat Paskah madihita saluhutna salai hupasatam yang nokan saat na salam Paskah alus siak kita omma tabain alusna ima tutu nunga hehe Kristusi ima alus tanon alana mauladong pasahaton salam Paskah idu alus niala nama jalo salam Paskah itabe Paskah. Selamat Paskah madihita ya ima tutu nunga hehe Kristusi amo kamanami do tinanami haheheon ni Tuhata Yesus Kristus nata pestao dari sadarion itu adalah fakta sejarah dan halusinasi dan rekayasai ale fakta sejarah do kehidupan ni Tuhata Yesus Kristus i fakta sejarah di mulai na seorang ibana tu pertibion na gabi-gabian si Maria sian tot di perbadia jalan namate ibana di haup nersilang jalan nahehe ibana sianak kanamate itu adalah fakta sejarah yang ada di dunia ini. Jadi memang malotadokon maka porsiai yang nyata duhita maka porsiai natakas duhita dan maka porsiai angan-angan hayalan cerita belaka atau fiksi down.
Bahkan molotadokon boido diida sian arkeologi Alkitab tentang keberadaan ni Tuhan Yesus Kristus di Portibion. Parjolo saksi sejarah ni keberadaan ni Tuhan Yesus Kristus boido taida sian Alkitab, sian Injil, panurat ni opat Injili. Alana sida do orang yang dekat yang adalah saksi sejarah keberadaan Yesus secara fakta. Napa duahon akasisian ni Tuhan Yesus Kristus. Napa tuluhon taida do bukti-bukti secara fisik. Keberadaan Yesus pernah dan memang ada di dunia ini. Yamang do tinang nauk kialau tusan boidoi Jepang muna jala boido di jala hiado di baritau kamui tuhami tuaka na soheado pelau tusan bahwa memang sesuai dengan Alkitab itu ada nyatanya di situ dan nyata. Itu baik memang molotadokon haheheon ni Tuhata Yesus Kristus yang akan amate itu sada puncak daripada ulaon ni rebatalau peluah jolma sia dosa. Puncak tertinggi yang dilakukan oleh Tuhan lahu peluah hita sia dosa ima Kristus yang bangkit. Kristus na hehe sian akan amate. Hidup bahen didokor si Apostel Paulus di sada Korintus 5 ayat 10 di sada Korintus 5 ayat 10 didok songonon ai anggo sohehe Kristus yang akan namate rumar majamita nami laos rumar manang haporsiom muna. Kalau Kristus tidak bangkit dari antara orang mati, segala khotbah yang dikhotbahkan di dunia ini tidak akan pernah memiliki arti apa-apa. Dan orang yang beriman tidak akan pernah memiliki nilai keberimanan. Jaladang lapadong lapatannya maka porsiai. Nina. Hidup bahin natadokon bahwa bukti fakta sejarah do keberadaan Yesus sekaligus bukti dan fakta sejarah ni haporsiaon ni halak na porsia jala saha tu hita di bagasan sadarion. Hamo kamanami do tinanami taida manilai-nilai ni haporsiaon na taida sian turpukta di bagasa sadarion di pesta Paskah ima hari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Nya memang molodahodonota proses yang cukup panjang dan bahkan proses yang cukup memakan pikiran boy dohonota alaina utama konsentrasi iman lahu majakon madokon ima tutu nunga hehe Kristusi. Apalagi di bagasa turbukton ya kasisian di Tuhan Yesus Kristus. Dohot orang-orang yang dekat dengan Tuhan Yesus Kristus pada saat itu. Orang yang terdekat itu perempuan yang selalu memberikan yang terbaik dan yang telah menerima pelayanan ni Kristus Yesus ujudingo luna. Memang malotaida adong opat Injil memberitakan tentang kebangkitan Yesus itu adalah untuk menopang kekuatan bahwa Kristus telah bangkit. Dalam panurat ni si Markus di pabotohon ibana do dung hehe Yesus yang akan namate di pataridahon dirina jumolo tu si Maria Magdalena ima na dipabali siya dirina pitu si bolis boido taida di Lukas 8 ayat 2 do Yohanes 20 ayat 10 saya sepelalui ima poropwani di pataridahon Yesus dirina dina hehe ibana. Memang molodohonota waduh halak macalo keberadaan halak na dikagumi orang yang disayanginya, orang yang dipujinya, orang yang begitu dekat lalu mati
di hau pinar silangi, di bereng takasdo, di pasiak-siak ibana, manaon na porsuk Tuhan Yesus Kristus. Alai terjupang, ala takasdo ibe hut di tanam, bahkan dijaga kuburan ni Yesusi. Ala diingot panggom-gomi uji, dohot akap malim, dijaga ma kuburan Yesus ay di do dari patuluhon. Aruar di mana ninna, tajaga ninna soni. Dengan soldadu na adong di si yang terbaik. Alai tutu hehe do Yesusi. Di patarido ako tu si Maria Magdalena. Orang namar habok ni roha dak pitor boy tarapul rohana. Baru do petuluari tortarida dak tor tarapul rohana. Molo ya sinuku tuaka ina hanna ay hamu inang uju na mabalu hamu parjolo sa litiki torsongod dia do pakilalamuna. Ayo lo do sa taon amang asa huboto asa tarjalor hakku naung lawa mata ninna. Wai ido ay heado amang inang inna idokon cerita ni sahala na mabalu inahanna di huria na bolos yun kisah nyata doon. Ait ganu pari do au di si kura matai amang jamunami ganu pari do lau tu udian. Asal sisi saat tu udian terwaduk adukku nak tangis mawisi. Ai buasa hato polawi amang bereng maau hola salakku nama mermudu buna nak taon ninna. Ai muse takang do sudeno ninna muse tiap hari masongoni. Tap sedetik kilau may mana muse alan di pojok ni rohana saya tangis may mana di dongani anak na may mana siap budan na saya tangis roma anak nai oma nina ay unang jogang gua so papuas yo dari rohaki nina oma nina bah ay unang jogang gua alan itakang na di oma dang ni unang maksud ay so bapay isad do bapa nina. Kuburan ni halak do ditangisi. Ala ni pojok ni rohana. Labatan na neng dohonot tanakin ditiki marsirang si Maria do Tuhan Yesus Kristus do atakana toropi. Tor dipatari daho Yesus dirina songgot do rohana. Alai borhat do imana mabaritahon Kristus naung hehei. Dido ibana matuak kadonganna. Nunga hehe Tuhani. Akadongan na salaon na maida Jesus do na saya tumatay sa dalam marsak tarsonggo do bahkan nasida pe tak porsea naong di babotohon jalan naong di ida si Maria Jesus naong hei Yesus yang bangkit mereka tidak langsung mengatakan ya Allah ya Kristus telah bangkit tidak proses nama ceng bagasia do memang. Bahkan amang do tinang di baboto do muse diso di patarida ho Jesus do muse dirina tu halak nas tu bakas na tu nasing dua halak sian nasida bahkan asa unang songon na mabiar marupahon dipakai Jesus do marupahon unang gabe tarsonggot nasida tong do dang bui do pe dijakon nasida Jesus na hehe. Bahkan halaki pe doho do muse mamarita ho tuak kadongan na alai nang penasidadak na dang dihaporsai. Dung di babotohon barita nunga hehe Jesus dang adong dope halaki mandokon amin. Ima tutu dang dope adong mandosongoni. Baka tu 10 sada sisian naipe dipicang Jesus do ganggu di rohana HP nasida salna say laon nunga say di jamitahon nunga say di pabotohon Jesus nah hehe do ibana dari patuluhon say mangajari do Jesus ise ibana say di pabotohon Jesus do eksistensi keberadaan di mana di tonga-tongan niya kasisianna tong do muse sisian nai tang tarjal rohana
Yesus naung hehe. Amo kamanami do tinanami. Dia do nataida siani. Jala hita penwaing. Ate bea adong do penaganggu rohata. Ate bea adong do penasohot diri hita. Taringo tu Yesus na hehe. Di sodi baga satur pukton si Maria Magdalena itu kata kunci na parjolo borhati bana pabuah tua kadonganna donganna dang majalo hatana dang mengaminkan doa takan nasing doa na 12 nasing nai 10 sada maksud nami 10 sada sisian itu hata Yesus Kristus ala puasa jodoh HP jolma di portibion marnida ulau ni Tuhan sian pikiranna tak borkat sian partodionna. Sering kita melihat berangkat untuk melihat keberadaan Tuhan itu dari pikiran kita, memakai intelijensi kita. Mau satu yang di intelijensi memang boiro enak terkali-kali. Alai bolo borkat di hapersyaun bahwa Tuhan Allah tidak pernah melakukan manipulasi terhadap kehidupan di dunia ini. Borhat yang hapersyaun polos ni roha molo tadokon songon molo hapersyaun itu seperti kertas putih yang mau untuk diteteskan atau dilukiskan. Itulah iman. Alani molo tadokon molo memakai parbinoto wadohita, maka kita akan pakai referensi. Maka kita akan memakai perbandingan. Maka kita akan menganalisa dan mengkaji. HP hapersyaun songon si Abrahamia mang do tinang ditiki disuruh debata madokon Abraham porhat joho laos yan hutam tuhuta nahu batuduon dakyado pesi Abraham maboto hutai alai dengan do sigop di mana borhat dang jolo suku ni mana ai marhua Allah tu si Tuhan ai hamorauku disodo kehidupan perekonomiaku disodo usahaku disodo alelao mau tu sada hutan na so hutada. Dang dipatu basoni. Alai kepatuhan ketaatan seperti kertas putih yang dilukis oleh Tuhanlah si Abraham. Songoni maibana. Apalagi di bagasa turpuk tahun sasi tongna. Nunga diurupi Tuhan ihita. Nunga diurupi Tuhan hita laho maka persyai ibana bahkan aka sisian nape dohot aka nama dongani ibana na selilingon nunga diurupi nasida marhite aha na mangajari ibana di patupa aka berita nauli di patupa aka muzizat halongangan di pamalum namar sahid di lehom mangan diurupi nasida untuk membangun nilai iman. Alai tong nasida dang persia Yesus nunga hehe. HP puncak daripada ulau ni Tuhan paluau jol masyad dosa adalah kebangkitan. Ino bae namang do tinang. Molo so dijakon sisianna dohot akka poropuat ni jui. Kristus na hehe. Tak sahak berita nauli itu hita. Alam marisuang dui. Daung lapatan na. Hok dope hita. Di bagasan hakolomon. Alani mamang do tinang. Iman nilai yang pertama siya turpukod di hita. Ulau ni debatana belgai, mari kita lakukan dengan nilai keimanan kita. Mari tanggapi respon aka ngolu partot dio aka na dibaritahon aka hatan itu kata mulailah dengan keimanan.
Mari kita mau jadi seperti kertas putih yang dibentuk oleh Tuhan. Na paduahon marhite turpukon yamua kamanami dohot inanami. Di bagasan turpukon adong na umuli na taida bahwa akasisianna dipicang tuhata. Asalau na sida marbarita nauli. Bahkan molotadokon on menjadi sebuah kata kunci di turpukon. Kebangkitan Yesus Kristus itu sebagai puncak daripada keselamatan Allah kepada manusia dari dosa dan iblis. Cupang nihita, aladang rabbe hita do itu hata Yesus Kristus. Dung hehe Tuhani, beberapa kali do Tuhani, pataridahu dirina, opak puluari. Ido bahen di opak puluari iman nasida Tuhan debata patupa perjupangan yang sangat intens dohot akasisian nai gabe benar-benar kuat manasida mengaminkan Kristus telah bangkit dungi naik hehe matuhata Yesus Kristus naik tu banua gijang tading ma hita HP molotadokon majakon Yesus Kristus nah hehei di dia do cupang tai. Mertua do HP kasisian di Tuhatei. Ay sangan na sida rap do Tuhata Yesus Kristus. Umpayan gabi amin nina dan sida. Kristus sudah bangkit. HP hita. Alaniro di bagasa turpukor di babotohon. Jadi nina mamadok na sida. Lau mahamu tu lihat portibion. Jamitahun hamu barita nauli. Tunasa natinopa. Dia do barita nauli. Kehidupan Yesus Kristus yang lahir ke dunia ini, proses dia melakukan pengajarion tuakan natorop. Kematian Yesus Kristus di kayu salib dan kebangkitannya dan kenaikannya. Itu adalah rangkaian yang tidak terputuskan. Ido barita nauli. Bahkan harorona padua halio tu portibiope. Itu adalah rangkaian berita nauli. Jaidang boy dohonota holan Natal mana tuha holomoon, holan pangajaron ni Yesus mana holomoon. Dang boy dohonota holan kematian ni Yesus di Jumat Agung mana hu hangoluhon. Dang boy dohonota holan hahehion nama. Semuanya satu rangkaian yang tidak bisa terputuskan. Ketika kita berbicara tentang kelahiran Yesus, maka kita berbicara tentang pekelayanannya, maka kita juga berbicara tentang kematiannya, maka kita berbicara tentang kebangkitannya, maka kita berbicara tentang kenaikannya ke sorga, maka kita berbicara tentang kedatangannya yang kedua kali. Satu rangkaian besar Dwi. Nama cai luar biasa situ tuh. Hidup bahan didokon lau mahamu tu lihat portibion. Jami tahun hamu ma barita nauli tunasa natinopa barita taringot tu Kristus Yesus sebagai pusat daripada keselamatan Tuhan. Dohot ulaun ni debata di portibion. Dibicarakan tentang penciptaan, maka kita berbicara juga tentang Kristus Yesus. Dibicarakan tentang Roh Kudus, kita berbicara tentang Kristus Yesus. Dibicarakan tentang kehidupan yang akan datang, kita berbicara tentang Kristus Yesus. Jadi dang bui tarsirang sini. Alani domang do tinang molotadokon asa haluauni jupangta asa ngoloridokon hapor siotei tikos ikut tajak kodo berita nauli Kristus yang bangkit. Itulah puncaknya Kristus yang bangkit. Nama buka tuhita hangoluan dari marsogot. Lau mahamu tu lihat portibion
jami tahun hamu mabarita nauli tunasa natinopa. Naporsea jala tardidi. Dapotan haluaon alai nasoporsia hona uhumdo. Hamu akamanami do tinanami. Molo didokon hita, di manakah saya menemukan Kristus yang lahir, Kristus yang tersalib, Kristus yang bangkit, dan Kristus yang akan datang kedua kali ke dunia ini. Jupang nihalak doi, jupang nihalak naporsia doi pada baptisan kudus. Itu asini rohani debata yang nyata dalam kehidupan kita. Hidup bahe namang dotinang dalam dogma kita gereja HKBP, baptisan kudus itu sedini mungkin kita lakukan. Dalam hal ini anak-anak. Ala danak natinopa ni debatadui. Ada yang pernah saya kesal melihat orang yang mengatakan seperti ini ketika waktu itu ada yang sakit anak-anak danak. Daktar di hidupnya ngamar umur 4 tahun. Jadi Roma ala punya jarak yang jauh. Sakit di rumah sakit. Arwah nggak mulai drop seperti itu mau koma. Roma opung nama dok tuhami. Amang popuk kusongonon. Waduh amang. Bah, aku udah sangat ikikuna yang pertanyaan nau. Isi na adong di sinuaing. Adong di antara muna parhalado, dang adong. Bah, atong bapak nasi, bapak nadaong di karejo di luar nadao. Oma nama madidi mabay dan madidi na hinipu hudokon. Dang ulo makna nina. Atau ko mahopung na. Didi ma hupat orang ma redaksi ni padidion na hinipu. Baik masongonon, hudi di mahotu bagasan goar ne debata ama anak doto di perbadia. Amen, holanipe dungi martanya kamu. Molo sehati mana no buat tu gereja, asa hola tapasu-pasu. Dapola tabai padidion, paduhalion, tak ngadong paduhalion di HKBP. Dang tarjaloi, jala maralo di tu parto tu haporsiota. HP, hubikir naung di pididi. Borngin ne alat tiketong jam itu telepon kami. Jam 12 lewat mar telepon maupung ne. Amang dang boy ro amang tuson. Bah, ay nasoi di hamu do pe daong. Puasa. Roma amang ninna. Olo ro pe au dokon. Ale dak ko botenganan na rumah sakit na wala pami. Saya upaima sa ada salah jauh atau jom. HP u telepon mabalik. Ngalau be pohopuki nina. Bah, jauh dari dihamu dang nina. Sugut ne lau maham itu sih. Dapat tu berita. HP keluarga, salah satu keluarga, pihak keluarga Mandokon. Ngapain dibaptis? Kayak mau mati aja nina. Heran yang mati mana nina sunguni. Bah, macetar songo tau Mandok mengida. Kesal, ada kerasaan kesal. Ala bahasa di padidionido cupang ni halak. Haluao nasya debata na pinatupan itu hata Yesus Kristus. Kristus yang lahir, Kristus yang memberitakan berita Injil, Kristus yang mati di kayu salib, Kristus yang bangkit, Kristus yang naik ke sorga dan yang akan datang kedua kali ke dunia ini. Dalam baptisan kudus diterima manusia. Gape panean ma di harajaon debata, ala nunga di palua dosana, di palua sian gomgoman ni sibolis. Ale halap mandokon ngapain kayak mau apa sama mati saja. HP nata dokon di sido cupang haheheon ni tuata Yesus Kristus ima di padidion na badiai. Amang dotinang hidup baik na dokon. Dadanak sedini mungkin kita akan baptis dia. Aina jolo molo begia kaceritanya kahamuni. Di si seorang hamia ka suduk na poson holan 2 hari doi baik ijabu kamu dungi ngator lau tu akapakobasion seganu pari yo pahamu dak danaki poso-posoi nason nariot do hami aka suduk na poso si seorang dak danaki
Nah, jangan keluar nanti masuk angin nina. Oh na jolo. Di seorang danak marsisulu doa ka ina. Olan hitungan 2 hari mungkin ngabui mardel ngalamui mula-ulaon. Moloson nari dak songoni ubereng. Mungkin kecanggihan teknologi mai. Alani molotadok konarong molodok padidior sedini mungkin lah. Molotasukun adakah yang merugikan dari Tuhan yang diberikan kepada manusia, apalagi nilai daripada isi daripada padidion nabadia ada haluaon. Adakah yang merugikan keselamatan yang dilakukan Tuhan untuk umat manusia? Tidak ada. Alani mamang do tinang dihita di bagasa turpukon di paboto hotu hita. Lao mahamu tu lihat portibion jami tahun hamu mabarita nauli tunasa natinopa naporsia jala tardidi dapotan haluaon. Hidup baik suku-sukun tuhamu tuhita kanatoras nama buat dana tardidi. Dipangi dorohamdo danakon didion tu bagasan hina porsiamu. Daktu bagasan pikiranmu nina songoni. Apakah amang dan inang mengimani baptisan kudus ini sebagai rangkaian Kristus yang lahir, Kristus yang melayani, Kristus yang mati, Kristus yang bangkit dan yang akan datang kedua kali? Itu suku-suku ini dalam molotaba sederhanakan. Alani domang do tinang sonata do konakini. Kebangkitan Yesus ini sesuatu hal yang luar biasa sekali bagi kita. Membawa kita kepada sebuah kehidupan yang baru, yang luar biasa, yang tidak pernah ditemukan dari diri manusia dan hanya dari diri Allah sendiri. Iman apa duahon? Nata buat sian turpukon. Napa tuluhon o mana parpudi. Kamu kamanami do tinanami jala oma tada kana mangihutu nasina tuna porsia pabalion nasida do aka sibolis marhitete guarhu dohot makatawon hatane baru joputun nasida do aka ulok jala nang diinumi raso namatian dak pola mahua nasida apa heno nasida matu tanganna tu aka namar said gabe malum mahila laonna amang do tinang di ayat 10 itu do 10 luon on panurirangon ni debata tu nasida tu aka 10 sada sisianna dot aka poropuan dung naik tu ata Yesus Kristus tu banua gijang mereka mengalami setelah menerima pencurahan Roh Kudus mereka menerima talenta-talenta yang luar biasa dari Tuhan Allah yang tidak pernah bisa dilakukan oleh manusia secara natural, secara alamiah. Tetapi itu diberikan oleh Tuhan sebagai talenta karunia. Nomor 8, Kristus hei dan naik ke surga telah memberikan yang berharga dari Tuhan. Tidak hanya keselamatan, haluaon, alai, hamoraon ni debata na asingipe di pasaha dotuaka nama jalo haluaon ni Tuhani. Kita yang telah menerima Kristus itu, yang bangkit itu, yakinlah dan percayalah talenta dari Tuhan ada pada diri amang dan inang semuanya. Tinggal bagaimana membongkar itu dan memberdayakan itu dalam kehidupan kita agar bermanfaat. Asa marlapatan, gudang talenta, tasak ndasuk kutu Tuhani. Jangan pernah mengatakan bahwa saya tidak punya talenta dari Tuhan. Orang yang telah menerima keselamatan dari Tuhan memiliki talenta dari Tuhan. Itu karunia, berbeda-beda memang. Tidak, kalau kita katakan ada yang sama tapi ada yang berbeda. Alani tahu tapatu pamai asa gabe marsangap Tuhan. Asa songon keluar ni turpuk tahun manang tema ni turpuk tahun dihita topiknya. Kuasa kebangkitan Kristus Yesus itu ada pada diri kita. Yang pertama, kita memiliki talenta-talenta, karunia-karunia yang berharga yang diberikan Tuhan.
Kuasa kebangkitan Kristus Yesus itu membuat kita semakin optimis. Kehidupan yang akan datang adalah milik kita. Kehidupan yang akan datang adalah milik kita. Alani Kristus yang bangkit akan membuat kita yakin melangkah. Tuhan tetap bersama kita. Tuhan akan memberikan yang terbaik buat kita. Alani hupasahat mamuse. Selamat Paskah madhita. Kita ulangi, amin imatutu nunga hehe Kristusi, dengan semangat. Selamat Paskah madhita. Amin martang yang mahita. Moleate ma Tuhan hupasahat rohanami todo pammu. Di pasu-pasu hodo hami Tuhan. Di pesta Paskaon. Di hari haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus meneluhon sorop ni hamatiani, meneluhon gom-goman ni sibolisi, meneluhon dosa Tuhan. Mabuah kami siani sudena, masuk tu hati yurom wali Tuhan. Dang ala ni gogonami Tuhan, alai holan asini roham do Tuhan. Ubahen ujalohami haluau ni, marhite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alai Tuhan ne batamanami na marhabang sa di Banua Gijang, nunga hujalo kami, hamoraon na siya ko Tuhan. Alani ikon patuduhon jala patupaon nami doa ka hamoraon mi Tuhan. Imakasih leho mo manang talenta nandileo ko Tuhan. Asa merlapatan ni dihami, dohot di humaliang, pabua nunga hehe Kristusi. Ale Tuhan, todim todi perbadiema, namanggohi hami saluhutna, asa tarpatu pahami, hobar tusakapmu dohot lo meniruham. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Marede kita. Haleluya,
Tuhan Yesus, Tatangya ko mapeliata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang odo harorwan ni saluhu silehon-lehon nadenggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate do hami tuho ala di taluo kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asamar pakrimon na mangulu hami ala ni hahehiomi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami. Dipo cat hodo hami sian haholoman tuhat yuron. Sian hamatean Tuhan nguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari. Pasangapo ko di bagasan hapor siyaw na mangulu. Pai masaat hami tulabungmu. Amen ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut molomon ni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togyo to pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho,
mahamu di bagasan dame, jolahamu ma pasu-pasu siat tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Dia muama nami do tina nami, pasaton nami do selamat pas kamu setu kita, jala toktong, kusungguli kami asa tetap kita disiplin melaksanakan protokol kesehatan ini, ikor rajumota do ido dalan ni debata mangodiho kita di masa-masa pandemi kon. Jadi salai orasma dihita, shalom ma dihita saluhutna. Foto?